Kardom, potassium nitrate. Lasi potassium nitrate kopilo? Lasi potassium nitrate kopilo mane itum non so apot chethan nangji potassium nitrate a pini element pusi itum dak chethan nangpo, element pusi dolo bonsitame itum potassium nitrate a pini a particles pusi itum chini nangpo. Lasi potassium nitrate kopilo? Lasi potassium nitrate nangtum an sitame kejut nanglang lap lasi jongsi nangtum kejut nanglangdun lap te chinipo potassium nitrate kopisi than ma, lapen nangtum an sitame kecheng kejut an sitame support bang, mo an sitame chinipo, bonsitame itum dak kepangchengsi lo, lake part 1 lo, lake The Secret Lijang Project pu ding long. Lasi aphrang sitame ne keklem arjuding pilo The Secret Lijang Project pu sitame, la support an sitame nangtum sitame dak screen along sitame ne dak a PDF pu sitame nangpaklangji. Lasi lalo keklem tang an pu sitame, lasi support pu sitame ne research kori sitame arjuding piklo pen la chot kali ne bihek pen lo, experiment ne klem pen ajat sitame ketry ketry. Lasi penan sitame current sitame pangbop ulo, hai angbong pen sitame ne penan sitame practice lo. Songbong pen sitame nangtum an sitame reveal po, pini abangke thanpo. Lapen pini pen sitame pangcheng pulo so abangke project sitame non abang tanglo, si non abangke dak ke project kalilo. Non dak abangke experiment si klempo itum. Lasi experiment klem han sitame itum dak first abangke aron chini nang lap si nang ne kopisi klem ne abangke lalo. Nangtum an si chinipo, kejut an ne thanpon bompo, la songbong pen sitame angbong sitame chinipo dhaipo. Lasi potassium nitrate itum first chini nang si nang. Kopi apotsi itum potassium nitrate kecharli nangji ma? Lasi potassium nitrate kelong lake konatlo? Lasi potassium nitrate kelong lake itum arlong mesi kelong. Potassium nitrate ke lapen potassium nitrate ke isi ale dopik, la har kevar lapen ke kecho along aphan pu sitame lapen kaprek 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 sitame dak list along sitame nangpaklangpo. Lasi lahai list along an sitame itum use long me an ahormu lo, mane potassium nitrate ke use melo pen an sitame. Lasi potassium nitrate pu pini ke nangtum an sitame chemistry along sitame charli longpo. Lasi chemistry kali itum class 10 along ahut sitame hadak ke all pura science ke, hadak chemistry, physics, zoology tho, mane ajat sitame ave. Lasi so botany pu ajat sitame sota ave, si itum class 10 along sitame so pen chinilo pen charli longlo pen an atum ke. Lasi kachetene itum do tahai po lapen chetene ne do tahai po. Lasi songbong pen sitame potassium nitrate ke ladak ke chemistry along si dolo. Lasi chemistry along ke ladak element pusi dolo, element table lake important nai lo chemistry along ke, la chemistry chot kali pura whole science ta ladak isi important nai ahormu lo. Lasi songbong pen sitame dak potassium ke first abangke hydrogen, mayok pen sitame chinilo, hydrogen pu ke, lasi hydrogen ke water pulo mati, H2O pu, lason si pulo mati, lasi hydrogen, lasi hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, lasi kaprek kaprek sitame dopik la, lasi laso angbong pen sitame total 118 element an do, si 118 element along pen silo KNO3 ke potassium nitrate a formula lo. Kepangcheng pulo, lasi itum KNO3 abang si itum pini abang chini nangpo dak, short form pen tok sitame K pusi tok, lasi dak potassium nitrate ahormu abang lalo, lasi nangtum an sitame non sitame chinipo, kopi aphansi potassium nitrate ma. Lapen potassium nitrate dak la chot kelang akam sitame vangpik. Potassium nitrate ke easily burn dapik. Lasi jongsi itum dak sugar pen mix lo pulote, lasi burning, faster burning sitame vangpo. Lahai an sitame itum mo second part along abang chini nangpo, la abang step by step dampo. Bonsitame songbong pen sitame itum non dak first kechengsi abang potassium nitrate abang si kechini kenangsot pu aning abang lalo. Lasi itum main ma focus vet sinang, potassium nitrate along itum focus vet nang. Potassium nitrate kopi ma? Lasi potassium nitrate abang ke lalo, non ne than tenglo, lasi potassium nitrate ke dak chot kali ladak pen Africa along adong lapen kaprek kaprek along sitame long. Lasi lahai an kelong sitame itum aphrang ke history itum back along dam sitame itum chinine, potassium nitrate mane kopilo sitame. Lasi potassium nitrate ke itum ke Karbi Anglong atum ke potassium nitrate ke aphrang mane itum chinine, mane potassium nitrate kopilo pi hadi, mane potassium nitrate ke aphi alam lo, itum along lahai a knowledge kelong ne abang ke sungpik an. Itum along ke mayok itum chinilo, itum history ke koson ma sitame itum inglong along mesi kevang sitame lapen inglong along itum religion sitame che follow bomlo lapen lahai mane local religion sitame aphrang ahut pen sitame abang sitame follow lo si. Lahai an sitame science abang ke chelopik alang ahut pen sitame. Ko-an itum difference pik alang, lasi songbong pen sitame itum sitame kethek kere atum abang ke thekbomlo, la out country atum sitame lapen songbong along sitame itum Karbi Anglong chot kali ahut abang ke pura i whole India si itum along la-an mane pini ne lang bonsitame itum whole India sitame central atum abang ahut pen sitame develop piklo, itum abang ke la-an set selang. Lasi ahut pen sitame itum abang ke science sitame paphrang bomlo, lasi non sitame ISRO sitame dolo, lasi ISRO atum ta penan paphranglo non dak kepamesen aphan sitame, lasi songbong sitame atum penan sitame bor-ilo. Bonsitame itum dak Karbi Anglong along abang ke kachini un-e atum do-olang lapen non sitame itum kebor-i ning do-olang, jongsi itum charli un-e sitame emna self, jongsi patient do te itum charli nangpo mena sitame lapen bor-i un-e mena sitame, lasi jongsi nangtum science dun longle pra ning chepo-ingne lapen ajat sitame ning chepo-ingne, jongsi nangtum un-e sitame hem ketap chenam-o pen sitame charli me. Lasi songbong pen sitame itum non dak abang ke a point na chevang thunang, dak potassium nitrate. Lasi potassium nitrate kopilo? Lasi potassium nitrate along abangke ne sitame thanlo sapsup sitame, lasi potassium nitrate non ne ke pusi kethan pangcheng rama ke lalo. Lasi non potassium nitrate ke lake isi rocket keselam damji aphan experiment, tel rocket keklem aphan abangke lake isi main point lo potassium nitrate ke. Lasi potassium nitrate ke chini kenangsot pu adim lalo. Lasi non laso chemical pen sitame use po, lake first point lo, dak sitame diagram along tok tenglo si. Potassium nitrate tong ho ladak clay doji, ladak pen activator use nangpo, lahai an sitame dak thanpon laplo, bonsitame stop bani full details kecheng step by step si abang thanpo, bonsitame pini abang ne pangcheng chenglo potassium nitrate. Lasi potassium nitrate kepangcheng aphan ke lalo kadokave than si chini nangpo, lake isi kenangsot nei ahormu lo. Lasi laso video along sitame isi announcement ma kepangcheng si ne kethan pusi ahok lo, potassium nitrate use ke dak ke fertilizer ta lo, lapen pesticide ta lo, lapen glass ta lo, lapen firework ta ho, bomb philo kemonai ta ho, lahai an sitame sop ta potassium si ke-use lo. Potassium nitrate a-chemical pen si ke-use lo. Lasi potassium nitrate along ke dak ke explosive ta the-o, lapen ke rocket fuel sitame semar me pusi pulo. Lapen ke NO3 potassium ke K pusi pulo, chemical element ke, element chemical ke ladak ke substance element pusi pulo. Isi lake itum chemicals lo, mane element, lasi element ke cannot broke down. Lasi itum sebrang ke mane broke ni lo thak. Oppenheimer film sitame than dei, kosonsi atom bomb kebanai ma laso ateng sitame chemical reactions one, ekta chemical dolo dak particles dolo te dak chepho chepho pen sitame release opo, double triple release o, multiple release o aphansi chemical reactions pulo. Choklo lapen KNO3 along sitame dak formula abangke K plus ke anion pulo lapen NO3 abangke cation pulo. Lasi itum pini a-video abang la-an si pajut kokpo, lasi non na si nangkethanlo dak itum experiment sitame klempon bompo, lasi asap sop der abang der chai bonsitame experiment klempo, non dak itum potassium nitrate pen dan dak next ma kopisi nangji ma sitame ako next video sitame mak thupo, lasi nangtum jongsi science video kelang ning hang dolang pulote dak sitame click tame lapen link along sitame do tahai, lasi nangtum an sitame kelang nangpajut kok apot choro lo, kadokave than sitame kelang nangpajut kok apot ma support atum an aphan sitame choro lo lapen next video le itum ching-ong thunang, mo dak chetong thunang.